Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Kita sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang selalu mengikuti daripada ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka hendaknya kita mengetahui daripada apa saja daripada akhlak yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan kita sehari-hari. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita daripada hadis-hadisnya ataupun dari firman Allah Subhanahu wa taala yang mana meliputi daripada keseharian dan kehidupan kita agar hidup kita penuh dengan keberkahan adab dan juga mengikuti daripada adab-adab yang baik daripada akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana saat ini kita ingin membahas daripada jika orang memiliki kendaraan atau ingin menaiki daripada kendaraan. Yang mana kendaraan adalah sesuatu yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada manusia berupa daripada mungkin zaman dulu berupa seperti hewan, seperti kuda, seperti onta, keledai dan lainnya daripada kendaraan-kendaraan yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun untuk saat ini pun masih yang memakai daripada kendaraan berupa hewan-hewan ataupun daripada segi teknologi yang baru seperti motor ataupun mobil ataupun daripada kendaraan-kendaraan yang manusia menciptakannya daripada ilham daripada Allah Subhanahu wa taala dan itu bisa dinaikinya dan bisa membawanya dia pergi daripada rumahnya menuju tempat yang dia tuju. Maka dari itu semuanya adalah adab-adab yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daripada adab yang pertama kali kita mendapatkan kendaraan tersebut, kita mulai membeli daripada kendaraan tersebut sampai sewaktu kita menaikinya pun ada adab yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan jika kita membeli daripada kendaraan yang baru, kita membeli daripada motor yang baru ataupun mobil yang baru, maka daripada adabnya Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk memberikan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, kita mengatakan alhamdulillahilladzi atana hadza min ghairi haulin minni wala quwwah. Kita mendapatkan ini semua bukan daripada kehendak kita, bukan daripada kemampuan kita, akan tetapi rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Dan juga sewaktu kita mendapatkan, kita memulai daripada akad jual beli dengan seseorang, sewaktu kita mendapatkan kendaraan yang baru itu pun Nabi sallallahu alaihi wasallam pun mengajarkan kepada kita agar kita membaca daripada doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma atini khairaha wa khair ma khuligat li ajlihi waqfini syarraha wa syarri ma khuligat li ajlihi. Maka Allah Subhanahu wa taala insyaallah menjauhkan daripada segala keburukan yang terdapat daripada kendaraan tersebut, daripada kecelakaan dan lain sebagainya, dan juga Allah Subhanahu wa taala memberikan kebaikan dan juga keberkahan daripada kendaraan yang dia pakai tersebut. Ini daripada akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam pun mengajarkan jika kita memiliki daripada kendaraan dan kendaraan tersebut masih muat daripada penumpang, jika kita memiliki mobil, kita ingin pergi dari rumah kita menuju tempat kerja kita, mungkin yang jaraknya sekitar 10 ataupun 15 km dan lain sebagainya, maka mungkin mobilnya kosong, mungkin tetangganya butuh bisa numpang barang bersamanya, ataupun ada daripada tetangganya ataupun kerabatnya yang di sekitar rumahnya menuju daripada arah yang sama dan mereka tidak mempunyai kendaraan, maka disilahkan. Maka ini adalah daripada akhlaknya Rasulullah SAW dan kita membantu daripada seseorang agar orang tersebut ikut bersama kita, dan juga dari situlah daripada adabnya Rasulullah SAW. Dan juga jika kita diberikan tumpangan oleh seseorang, maka janganlah kita langsung duduk daripada kendaraan tersebut. Kita mempersilahkan daripada yang memiliki daripada kendaraan tersebut agar naik terlebih dahulu, agar mendapatkan tempat duduknya yang nyaman baginya, barulah kita duduk daripada tempat yang disilahkan oleh daripada orang tersebut. Maka ini adalah akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita ikuti. Jadi walaupun kita menaiki kendaraan mobil, motor ataupun daripada kendaraan yang lainnya, maka jika ingin mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita mendapatkan pahala dan juga adab yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kedekatan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan juga daripada akhlak yang mulia tersebut, Nabi sallallahu alaihi wasallam pun membersihkan daripada kendaraannya. Maka tidak, jika kita mampu, jika kita bisa pun boleh kita untuk membersihkan daripada kendaraan kita. Kita jaga dan juga daripada sesuatu yang mungkin mengambil waktu daripada pepergian kita. Sewaktu kita menaiki mobil, maka dari situlah mungkin kita bisa sambil mendengarkan daripada
nasihat-nasihat daripada radio ataupun kita menyalakan daripada ayat suci Al-Quran, agar kita mendengarkan daripada ayat-ayat Al-Quran. Jangan kita sibukkan daripada menaiki kendaraan tersebut dengan hal-hal yang jauh daripada jalannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka sungguh nikmat jika semua daripada kehidupan kita, kita mengikuti Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yang mana semoga Allah Subhanahu Wa Taala kita mendapatkan daripada cinta Allah Subhanahu Wa Taala sewaktu kita mengikuti jalannya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.